Jak mnie jeszcze na świecie nie było, to sam ta szkoła, co ją widzicie za moimi plecami, już była. Ona będzie w tym roku obchodzić 65 roków istnienia, a będzie to na jesień i myślę, że sam będzie wielki fajer. Było sam technikum górnicze, teroski, sam są też specjalności, które niejako korespondują z tym górnictwem, ale dyć 65 roków to jest bardzo dużo. Za ten czas to wszak porosły i komputery, i rozmaite inne geräty, które są potrzebne tak na wierzchu, jak na dole. Także jak się chce ktoś wykształcić richtig na takiego nowoczesnego pracownika czy przyszłego inżyniera, to sam jest richtig ten grunt, co byście tu mogli przyjść albo swoje dziecka posłać. Ale chciałam wam powiedzieć, że ja też współpracowała z takim programem, który się nazywał Comenius Socrates. Ja była w takim odcinku, który miał jeszcze przydomek car, auta. Sam też taki program od wielu lat funguje i co te ucznie z tego mają? Ano, wyjeżdżają na praktyki, teroskie we maju właśnie pojadą na taką wymianę, także sam język niemiecki stoi bardzo wysoko i one mają szansę, co by się obejrzeć, jak się robi w innych krajach, nauczyć czegoś nowego, ale też podkształcić się w języku. Na koniec powiem wam tak, za moich czasów, wiem, że nie cierpicie tego zwrotu, ale za moich czasów jedynym słusznym językiem to był język rosyjski i bardzo dobrze, bo on jest dzisiaj też potrzebny, ale nie mieliśmy takich szans na wyjazdy, jak ma dzisiaj młodzież. Szkoda, że niektóre się mają to za nic, że się mogą nauczyć fajnie języka i to darmo, byleby no chcieli. Także pięknie was sam zaproszę. My na Śląsku obchodzimy Dzień Urodzin, ale 2 dni temu były imieniny Wojciecha Korfantego, bo to jest patron tej szkoły. Ślązok, wielki polityk, główna ulica w Katowicach się nazywa jego imieniem. A ja go znam z opowiadań mojej mamulki. Jak ona przyciągła do Chorzowa Batorego, jak się pożenili z moim tatulkiem, to tam w Antreju wisiały portrety Miarki i Korfantego i mamulka go dojeru, na co to za chopnie, bo ona była młodo. No i tak od takiej jej wczesnej młodości, a ja od dzieciństwa wiedziała, kto to był Korfanty. No fajnie, że macie takiego patrona. Bierzcie się z niego przykład.